oras. Say Tuhanima na madongan ni hita sa luhuna, di dia pe hita maringanan. Oma barita nauli ni Jesus Kristus mangihuton na badia Mateus. Unang ma direpu rohamuna, auro mangarupak ko patiki. Mananghatani aka panuri rangipe. Dang roau mangarupakon. Napajongjok ko doau. Ay hata na sitong do nahudoko tuhamu. Rasirasa sega langit dohotan on. Nasotupa sega siapa tiki nanggo sada. Si sia-sia manang sanggurit pe. Paima saut saluhu nai. Asa manang ise na mga rupak ko sada siyan akapatik na umet-meti. Jala di podaho ni tujolma. Ima guaron na umet-met di harajaon banua gijangi. Alay na mangulahon jala na mga jarhosa. Ido guaron nabalga di harajaon banua gijangi. Songonima barita nauli na pinatolhas tuhita sa naryon. Akadongan na hinahulongan. Jojo do tabige hata peraturan. Rupani peraturan di sikola, peraturan di huta, manang dihuriat tape. Lapatan ni peraturani. Asa galuk jol mai do mangatusi saluhut nanaing sidalat tolonna. Marhite peraturani bui matutu jol mai mangatusi dia na bui si ulahonon. Jala dia na sobui ulahonon na. Di pasal menhatopan dido songonon. Martua ma aka jolma na daulat marpangalaho. Aka na marpangalaho hobar tupati ni dibata. Akadungan na hinahulungan. Na daulat marpangalaho ima hala naulo mangaraduti pati ni Tuhani. Naulo makajongjokon manang makatidakon pati ni Tuhani. Barita nauli natatangihon nakin patuduhon ipola ni patik ni debata tuhita. Didok songonon. Unang ma diripu rohamuna naroau mangarupak ko patiki. Manang hata niya kapanurirangipe. Alhay napahotod do. Ay nunga adongi siyan pa dan narobi laos di paho Jesus may sahatu sadaryon. Patikod do nagabe si Teopota di parungulota si Ganupari. Patikod do tutu nagabe padaohon hita siyan ulaon naso di halomohon rohani Tuhani. Patikod do na mga turhon sude pabahinata marado podo nga jolma dohot Tuhani. Patikod do pakyota marsaur dohot dongan. Patikod do si pakyota laho padinggaton keluargata. Jala pajonok ko dirita tua mata debata. Songon natarsurat di surat ni si Sirak na madok. Bisuk na iho alit debata. Tutuma nasun hinaguguho natuk marnida sa luho na. Lapatan na disi haguguon ni Tuhani buido marnida ganup pangalahon ni jolma mandalaton patik ni Tuhani manang nadang. Jolma na mandalaton patik ni Tuhani ima jolma na makabiari Tuhan.
alay naso mandalato patiki, imajolma naso manada debata. Adong dua patik na ubalga dihita halak Kristen. Holong tu debata, dohot holong tu donga jolma. Oma patik holong na ikon adong lausmian dingoluta ganuk jolma, jala pati koma gabedalata laho madapot haluaon na siat Tuhani. Akadongan na hinaholongan. Godang do jolma targoara silaw si patik manang mangalaw si akaperaturan. Ima jolma naso makaholongi di bata, dohot naso makaholongi dungan na jolma. Rupani, dang manggarar yurat taunan, dang dilehon balanjo ni keluargana, dang ingot di janjina, dohot akan na asing dope. Alani gabi tarida ma perbadaan di rumah tangga dohot di dongas sahuta. Tarida elat teal dohot late. Gudang ma jolma dang olo tu gareja. Alani tuhate Jesus manonahon tuhita unang manyan hita targoar jolma silaw sipatik. Alay naing manyan hita gabe jolma na targuar si ihuton patik ni Tuhani. Alan iya kadungan na hinahulongan. Tatiyo ma patik ni Tuhani laho padenggaton nguluta, laho padenggaton parumatanggota, laho padenggaton parsaurata, asadapotan hatwaw kita siat tuhata. Songon nanidok ni Apostel Paulus, bahen hamulaot tado akasakap ni debata, jala habisukon ni debata ma natoktong miyan di tonga-tonga ni jolma. Ala naido nagabe buhal dihita laho manada jala mandalaton patik ni Tuhan. Amin. Horas.